Зудаберийн агӀо схьалаьцча, кестнех дахкаделла, цӀаналла бохуш долу хӀума шайх хьакхаделла боцуш болу, массо а агӀор йолу боьхалла, ерриге боьхалли чохь луьйчуш болу цӀена бусулба зудабераш. Нохчийн къоман шен нохчаллица дуьстича цӀена йолуш, бусулба динаца дуьстича цӀена йолуш йолу йоӀ а, хӀокху кепара бахкабелла болчу зударех тарлой, церах таръяла гӀерташ, цара цӀозам ирх айбича, и хьаладогӀуьйтуш, цара и дӀахадийча, и дӀахадош. Цара цу тӀе даьхьна басар хьаькхича, хӀинца басар хьокхуш, цара юха басар, цара и цӀозам тӀера озийна схьадаьккхича, хӀинца и схьа а даьккхина, цига къолам хьакха гӀерташ. Мегар дуй хӀара дан? Вай мегар дуй, даций хӀара хаттар дац кхузахь, и мегчи ца мегчи. Ванах, и догӀу керстачара дича хӀара дан эхь хӀунда ца хета хьуна? И догӀу керстачара хӀара дича, и церах ца таръяла яхь хӀунда яц хьоьгахь? Юьхь хӀунда яц хьоьгахь? ХӀара магар ца магарам кхин хӀума ду, дика ду, мегаш хуьлуьйту вай иза. И мегаш далахь а, хьайца цхьа принцип олий цунах? ХӀора адамийн шен цхьа принципаш ца хуьлу цхьана хӀуманна тӀехь? Я хӀунда яц бусулба нехан? Бусулба нахехь лелаш а хӀунда дац и хӀуманаш? Бусулба нахера да хӀунда дайна и белхаш? Бусулба нахана хьожа а хӀунда ца кхета цу белхаш агӀор, хьожа а хӀунда яц бусулба нахехь йисина? И дукха тамашийна. Мегий, ца мегий, хӀара динехь хьанал дуй, хьарам дуй, сан бала бац. Масала, хӀокху агӀор дийцахь, ас и ца дуьйцу. Цу агӀор дерг дийца сан хӀинца хьоьца бала бац. Амма со цецволуш дерг, кӀентан хьал хьалаьцча, йоӀан хьал хьалаьцча, ванах, хӀара цу керста наха лелош хилча, къаьсттина, масала, керста нах бохучу тӀера дӀадаьлча, сан дайшкахь, вара дайшкахь дуьйна со хӀаллаквина болчу хӀокху гӀазкхаша лелош долу хӀума мукъана а, и ца лело цхьа принцип хила ца еза адамехь, цхьа яхь хила ца еза, цхьа юьхь хила ца еза. Хьо бусулба вацахь а, вацахь а хьо бусулба. Нохчий валахь хьо. ТӀаккха сан къоманца хӀокху гӀазкхаша лелийначу хӀуманна дуьхьа аьлла, цхьа хӀума хила ца деза. Керстанехан а хуьлуш йолу цхьа яхь хила ца еза. Мича дахана иза? Зудаберашкара, божаберашкара мича дахана иза? Иза дайна-кх дуккха, дуккха метташкара. Оццул чӀогӀа борша верг, зудабер дерг цу керстанахана тӀаьхьабовлар инзаре хӀума дац. Цара хеча ятӀийча, хеча ятӀош, цара йома йилча, йома юлуш. Божабераш ду. Иштта цхьаболчеран яхаш лаьцна доьлхуш. Вукху хьанна зудабераш ду иштта кхечеран яхаш лаьцна доьлхуш. Цара цӀозам ирх дахийча, хьаладохуьйтуш иза, охьадахийча, охьадерзош иза. Юха цара и дац дича, и жима дича, жима деш, цара тоьхна и буха даьккхина, дӀа а даьккхина, цига къолам хьаькхича, хӀинца и йоди и къолам а хьокхуш. Дац вай хьал иштта. Дац ала цхьанний меттиг буй, хӀара вай хьал дац ала цхьанний меттиг буй? Вайна юкъахь лелаш долу хьал дац хӀара. Ма-дарра дийцахь, кхин а дийца томехь доцуш, генара а хир долуш, кхин а генара а, кхин а кӀорге а долуш. Хьал дац.